Gobi, vai, Gobi. Dai, dai. Torna, torna! Torna! Lascia stare, Flo! Arbitro, cambio! Ea! Vai a fare la punta! 3 ore per darla! Porco zio! No, guarda! Guarda, guarda! Bovo! Sartori! Bovo, seconda punta dietro! Salto, vicino Sartori, seconda punta. Dà na man in mezo, ok, sul 4, là, lavora là. Vai, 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 dai! Tira, tira! Tira! Filippo! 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 Ragazzi.